inanta soripada saluhutna, raja na mangkaholongi hami, nang songon i di hamuna alealenami, paribannami, nang songon i dongan sahutanami, tarlumobi ma di hamuna raja ni boru na moranami, bere, nang songon i di hita na mangardongan tubu saluhutna. Di partingkian on tutu nunga sahat be di angka panguripanmuna songon tumpak, i ma di ulaon ni anakkonnami, ulaon na manjalo pamasumasuon hot ripe sian bagas joro ni Tuhan i, nang di partingkian on tongtong di bagasan las ni roha di hita saluhutna. Amang raja, inang soripada, ndang tarbalos hami di sude pambahenanmuna i, naung pinasahatmuna i tu hasuhuton bolon. Asa anggiat nian tutu tangiang marsitangiangan ma hita, anggiat boi tongkar na mangihut gok las ni roha di hita saluhutna. Nunga tutu tangkas di bagasan sadari on dipasahat hamuna panguripanmuna tumpak na godang i tu hami hasuhuton, mandok mauliate godang ma hami di hamuna saluhutna amang raja, inang soripada. Ndang tarbalos hami i, sian Tuhanta ma na mambaloshon i. Songon na didokkon ni natuatua ma na mandokkon, asa bagot ma antong dolok na marrobean. Horas ma hami na manjalo tumpak na pinasahatmuna i. Tu gandana ma di hamuna singkat ni na mangalean. Songon i ma hata mauliatenami di hamuna amanta raja, inanta soripada, saluhutna raja na mangkaholongi hami di partingkian on. Mauliate. Di hamu amang, nang songon i inang, jugut ma hamu. Di hamu borunami. Jadi sama pengantin, sama parumaen kami, sama anak kami, berdiri dulu. Inilah awal mulanya berkat dari yang mengasihi kita. Dan di sini sangat luar biasa berkat kepada keluarga awal mula kalian berumah tangga. Jadi di sini, ini petua ini. Ambillah dulu, Inang, satu genggam tanda kasih sayangmu kepada suamimu. Ambil. Masukkan. Tepuk tangan dulu. Ini baru sekali ya. Kita lihat dulu. Ini sekali. Ambil sekali lagi. Banyak ambil, banyak. Enggak tambah lagi? Enggak. Masukkan. Luar biasa. Ini terakhir ya. Ini terakhir ini. Buktikan kasih sayangmu penuh kepada suamimu. Ambil yang sebesar-besarnya, masukkan ke kantong suamimu. Ambil satu genggam dengan seberat-beratnya, dengan segenggam-genggamnya. Puji Tuhan. Tepuk tangan semua. Memang parumaen kami ini bijak, hemat, ekonomis, dan perhatian.